Śmierć i bieda. Na początku świata ludzi było mało, a sztyc między nimi śmiertka grasowała. Fez dobrze się miała, bachrato motyka. Nigdy i nie brakło chleba, kyzy, mleka. Aż zeszła się z biedą. Ta się zania wzięna. Skończył się chleb rano, mleko na swaczyna i lichła śmierć w oczach. Ino skóra, kości, aż zaczyna błagać od biedy litości. Ludzie byli radzi, że śmierć lichła fez. Coraz to na świecie ludzi więcej jest. Śmierć girami z kości ledwa wymachuje, a bieda sztyc na ni i krew wycyckuje. Dom ci pokój, śmiertko, ty se ludzi koś, ale pado bieda łobiecej mi coś. Chcę jo być ci równo, aż do końca świata. Chcę wraz z tobą ludzi do trułów wymiatać. I rychtyk, już dycko łobie światem rządzą. Bieda morzy ludzi, a śmierć ich wykończą.